Дадэм кэнда. Гъатхэ пасэти, щӏыбым щыхуарзэ хьэуар къодзэкъэжтэкъым, атӏэ псэм егуэпылӏэт. Махуэм и щӏэдзапӏэ пщэдджыжьыр къэунэхуагъащӏэти, адакъэжьым и макъ ныкъуэкъикӏым зригъэӏэтт, и джэд быныр игъэдэӏуапэ къыщыхъужу. Джэдыкӏэ къэкӏэцӏагъащӏэхэр унэгуащэм и ӏэгум сакъыу къригъэкӏуасэти, нанэ игъэфӏэну дадэ и кӏэрыщӏэным хуишийт. Дэнэ уздэӏэбар? Къажэм дыкъакӏуэ. Бжэн гъуабжафэр чыцӏ натӏэхум пэувт, хэт нэхъ лъэщми иригъащӏэу, дадэ зэрахуэупсэ мэкъу щабэр зэрамыпэсыжуи удзыщӏэ щӏэхъуэпс къыпщыхъут. Сабиигъуэм ухуэзышэ лъагъуэу ди пщӏыхьхэм хэмыкӏ къуажэ гъащӏэм и теплъэгъуэ телъыджэхэр ноби адыгэ жылэхэм щытепщэщ, жьакуэщӏыр зи шэнтиуэу, жьакуэбгхэр зи жьауэу псэу унагъуэхэми абы пащӏын щыӏэкъым. Ди нэгу щӏэкӏ псом хьэщӏэкӏэ гумащӏэ Лъэбыху и гуфӏэ банэ макъыр къыхыхьэжти, унэм дыщӏыхьэн дигу идэтэкъым. Ауэ псэкӏэ зэхэтщӏэт, лӏыщӏыгъуэ ныкъуэ хъуауэ зэдэпсэу Шыбзыхъуэхэ Мухьэмэдрэ Гуащэланэрэ я гъащӏэ гъуэгур нэхъ гъэщӏэгъуэныжу зэрыщытыр. Си адэм тӏэу унагъуэ ищӏа. Си анэр къишэри, армэм мыкӏуэ щӏыкӏэ. Сэ ныбэм силъу ди адэ армэм кӏуа. Камчаткэ яшэри, илъэсиплӏкӏэ абы къулыкъур щищӏа. Абы щыӏэу сыкъэхъуати, цӏэ къысфӏэзыщар ди адэ и гъусэу къулыкъу зыщӏэ Пхъэш Мухьэмэдщ. Мухьэмэд сэ си цӏэщи фӏэпщ жери абы письмо къитхауэ ахуэдэти ара Мухьэмэд зэрыхъуар. Ди адэ къыщыкӏуэжам щыгъуэ ди адэу сцӏыхутэкъым. Илъэс еплӏанэр екӏуэкӏыу сыщхьэрыву къыщӏэкӏынти, ди дадэм Къардэныжь щыщу благъэ куэд иӏэт къыкӏэлъыкӏуэу. Ди адэ солдат щыгъыныр щыгъыу пщыхьэщхьэм сэ сыджэгуу гъуэлъыпӏэ сызэрытым, ауэ гъуэлъыпӏэ ӏэдийм тегъэщӏауэ щытти, нанэм зыхуэзгъазэри сеупщӏа. Нанэ, мы урыс щӏалэжьыр щхьэ мыкӏуэжрэ ныщхьэбэ зэи? Си адэу сцӏыхутэкъым. Си адэ шыпхъуиплӏым Щӏыгум сынамыгъэсу сапӏа. Жылэм зы анэ яӏэмэ, сэ сыкъэзылъхуа анэр ди адэр къэмыкӏуэжкӏэ дунейм ехыжа. Слъэгъуауэ сцӏыхужкъым. Куэдым я быдзышэ сӏурылъщ. Алыхьым зэуэ хьэдрыхэ кӏуэжахэщ, ахэри щыӏэм я нэхъыфӏым хуегъазэ. Сримыгъусэмэ, сыкӏуэдын фӏэщӏу си анэшхуэр ауэдэу къыспылъа хуабжьу. Сыт и цӏэтэр уи анэшхуэм? Шашэ. Си адэшхуэм Хъусин. Си анэм Лидэ, си адэм Умар. Умар тӏэ си адэм етӏуанэ унагъуэ ищӏэжа нэужькӏэ, лӏыжь-фызыжьым абы сратакъым. Унагъуэ зэӏыщӏэ ухъурэ жари. Мухьэмэд ади ани къыхуэхъуа адэшхуэ-анэшхуэр Гуащэлани къыщхьэщытащ гъуэгугъэлъагъуэу, къыхуэгумащӏэрэ къыхуэгуащӏафӏэу, и ӏэгу и ӏэнэу къэзгъэтэджари, зэпӏэзэрыту и гъуэгу икӏуу, и унагъуэм хуэсакъыу езыгъэсари ахэращ. Ижь-ижьыж лъандэрэ къызэрекӏуэкӏкӏэ цӏыхухъум цӏыхухъум кърихьэлӏэу, бзылъхугъэм зэригъэзахуэу, сабийхэр бзылъхугъэм нэхъ тегъэщӏауэ абы ипӏу. Ара игъащӏэми къызэрекӏуэкӏри, дэри ара, сэ фызыжь ӏущ сыкъыхуэза. Си гуащэм и гуащэжт, ауэ хуабжьу дызэгурыӏуэу, дызэдэӏужу мис абы куэдым сригъэса. Щӏалабзэу унагъуэ сыкъихьа. Илъэс пщыкӏубгъу сыхъуа къудейуэ, ахуэдэ унагъуэ сыкъызэрихьарти, мис иджы мор пщӏэмэ, мис мыпхуэдэу хъуну, иджы мыр пщӏэмэ, мис мыпхуэдэу хъуну, жиӏэурэ псоми абы сыхуригъэса. Хьэтыкъ игъажьэт, мэжаджэ фӏы дыдэу игъажьэу щыта мэжаджэ. Абы жьэгу нафӏэкӏэ игъажьэт. Дэпхэр табэшхуэр пэригъэувэти, дэпхэр адэкӏэ-мыдэкӏэ трикӏутэжти, жьэгу нафӏэкӏэ мэжаджэ щӏакхъуэ игъажьэт, жэмыкуэ фӏы дыдэу ищӏу щыта. Бахъсымэ сщӏыуэ схуригъэса, сэ сщӏэрэ адыгэ ерыскъыхэр. Абы жиӏэрат, Ущӏалабзэм унагъуэм укъихьа гугъуехь ӏэджи къыппэщылъщ, ауэ сабийкӏэ къызэджэт. Апхуэдэу хуабжьу дызэгурыӏуэу дыпсэуа. Сабийхэр къытщӏэува, мис Алыхьым и шыкуркӏэ псоми унагъуэ зырыз яӏэ, школхэр къауха. ӏэнатӏэшхуэ зэрамыхьэми, сэ сцӏыхурэ академие сыт къамыухами, мэлажьэ, мэшхэжхэ, я бын япӏыж Алыхьым и шыкуркӏэ. Абы дыщогуфӏыкӏ. Ди дадэр 91 гъэм февралым дунейм ехыжа. Ди нанэр 93 гъэм дунейм ехыжа. Ди дадэр илъэс 91 нэхъ мыхъуауэ дунейм ехыжа. Ди нанэр илъэс 102-рэ къигъэщӏа. Ди дадэ едэшхуэм нэхъыбэ дыдэ ди лъэпкъым къэзыгъэщӏауэ жаӏэжыр ди дадэ едэшхуэра. Илъэсищэрэ пщыкӏущрэкӏэ псэуауэ жаӏэ. Мыбы сэ илъэс щищ, щиплӏ къэзмыгъэщӏэнэ нэхъэ абы сыкъилъхуащ жысӏэкӏэ къэзгъанэу сыпсэуа фӏощӏри къытохьэ. Апхуэдэу гъащӏэ кӏыхьхэр хэта фи лъэпкъым? Си дадэ едэшхуэм хуабжьу зэхэзекӏуэ иӏа. Абхъазым Хьэбэзыпщыр щадыгъуам щыгъуэ шу пашэу кӏуэуэ къэзыхьыжар, къэзышэжар ара. Мы унэжьыр ди дадэ ищӏа унэщ, сигу пымыкӏыу щӏезмыгъэкъутэрра мы щӏалэгъуалэм дунейр ягъахъэ, апхуэдэ щыӏэжкъым. Фэ теткъым, жари, абы сэ си нэмкӏэ феплъ, жызоӏэ. Дадэрэ нанэрэ къызэдагъэщӏа хапӏэжьым и дежщ Мухьэмэд и унагъуэр здиухуар. Езыр адэшхуэ хъужу къуэрылъхухэм я ӏэфӏыр зэхищӏами, текӏкъым ипэ итахэм хаша лъагъуэм, зэхущытыкӏэ дахэкӏэ псыхьауэ лӏыщӏыгъуэхэр къызэпызычым. Щӏалиплӏ зэдэдгъуэта, хъыджэбз ди насып къихьакъым жытӏэу дытхьэусыхэти, хъыджэбзиплӏ къытхуаша хьэлэмэту. Зэи нысэ жэуэ сайпсэлъакъым. Си хъыджэбз, сипхъу, си гукӏуэ цӏыкӏу дауэ фыщыт жысӏэу ара сэ зэрепсалъэр. Щӏалэ нэхъыжьитӏыр сиӏэу Георгиевск техникумым очнэу сыщӏыхьэжри илъэситӏкӏэ седжа механикыу. Илъэс тӏощӏкӏэ механикыу сылэжьа, илъэситхукӏэ главный инженеру сылэжьа мыбдеж Жьакуэ совхозым. Абы иужькӏэ еджапӏэм сыкӏуэжри, илъэс пщыкӏутӏкӏэ абы сыщылэжьэжа аргуэру. Пенсэм сыгъэтӏысыжащи, мыбы жиӏэр сощӏэри сыдэсщ. Ди унэкъуэщ щӏалэ тхьэмыщкӏэ дунейм ехыжа ар пасэу. Абы жиӏэт, Ей, Мухьэмэд, Мухьэмэд, мыхэр умыгъэгубжь, пкӏэлъейкӏэ гъуэлъыпӏэм удэкӏуейуэ укъагъэнэнщ, къызжиӏэу щыта. Абы сыщошынэри жиӏэр зэуэ сощӏэ. Щӏагъщӏэбзэ куу зыщӏэлъ ауан мащӏэр Мухьэмэд и псалъэхэм къыщӏыпхиуд зэпытми, щхьэусыгъуэ хэхахэр иӏэжщ, гушыӏэм гъащӏэм хегъахъуэкъэ. Абы уфӏэкӏыжынщи, а псалъэхэм бзылъхугъэр иджыри зэ ирегъэгупсысыж лӏым пщӏэуэ хуищӏыр езыми зэриуасэм. Атӏанэ фщӏэрэ, ар лъэпкъ хабзэщ. Зэхъурджэуэныр адыгэ унагъуэхэм деж я гухэлъ къызэрагъэлъагъуэ, я бынхэр зэраущий ӏэмалщ. Педучилище къэзуха, педучилищэр къэзуха нэужькӏэ школым зы тӏэкӏурэ пионервожатэу сылэжьа, абдей нэӏуасэ дызэхуэхъуа. Итӏанэ сэ си ӏэщӏагъэр сабий ӏыгъыпӏэрати, абы сыкӏуэжри сабий ӏыгъыпӏэм илъэс тӏощӏитӏкӏэ сылэжьа. Сфӏэфӏ ӏейуэ сахэта пэжыр жысӏэнщи, иджыри къыздэсым а сабий сӏыгъахэм сопщӏыхь гъэщӏэгъуэн куэди ядэслъэгъуа. Адыгэ унагъуэ цӏыкӏухэра кӏэщӏу жысӏэнщи. Псори щхьэж и лъэныкъуэкӏэ зэбгрыкӏахэ. Дэ мис нэхъыщӏэ цӏыкӏур къытхэсщ. Мо цӏыкӏур нэрыбгиплӏри дытеубгъуауэ зи мис мо цӏыкӏур дыкӏэрысщ, дыпылъщ. Сэ сщӏэрэ, цӏыкӏур къэкӏуэжмэ школым и задание зэгъусэу зэддощӏ. Езыри псэм дэщӏу апхуэдэ сабий. Адрейхэри Пумэшэлыхьхэ къытщӏэхъуа цӏыкӏухэри. Уи быным нэхърэ абы къащӏэхъуар нэхъыфӏу плъагъуу щыт. Хеймэ, нэхъ ӏэфӏ быныр тӏэкӏу моуэ уже тӏэкӏу ӏукӏуэта, иджы мыдрей цӏыкӏухэра. Абы я ехъулӏэныгъэхэм дащогуфӏыкӏ. Зи гъащӏэ псор гъэсакӏуэ-ущиякӏуэу къэзыхьа Гуащэланэ и гу хуабагъэмрэ и щӏэныгъэмрэ къыщӏэхъуэ псоми яхурокъу, адрейхэр зыгъэхуабэ анэшхуэ лъагъуныгъэр мафӏэ дэп пщтыру къызжьэхэлыбэр Ислъамщ. Ар ехъулӏащ и махуэ къэс, и сыхьэтыпэ къэс дадэрэ нанэрэ хэтщи. Нанэ и гъусэщи, псынщӏэ дыдэу я хьэкъ ирегъэгъуэт есэп бжыгъэ бзаджэхэм, адыгэбзэр тхылъ напэм щегъэджэгу, къэзыхъуреихь дунейми щӏэщыгъуэу хоӏэбэр. Бжьыхьэм бэвыр хуэмыӏэт, ӏэтэ инхэм зыкъаӏэт. Къэб ныбэфхэр хьэсэм дэ изщ, кхъужь нэкӏу плъыжьхэр жыгхэм пызщ. Зэ плъыжьыбзэу зэщӏэнащ, бзур пӏейтейуэ къигъэнащ. Ислъам, сыт узыхуагъасэр дадэрэ нанэрэ? Сыт къыбжраӏэхэр и гугъу? Сызэрыдэӏуэн хуейр къызжраӏэ. Нэхъыжьыр къыщӏыхьэмэ, сыкъэтэджын хуей. Псы дауэрэ зэрептын хуейр? Псыр фалъэм и къур умыӏыгъыу, и къур нэхъыжьым ептын хуей. Сыткӏэ къыбдэӏэпыкъурэ нанэ? Уи дерсхэр къыбдищӏрэ? Нтӏэ, си дерсхэр къысхуещӏ, си гъусэу ещӏ, къыздэӏэпыкъу. Сэри сыдэӏэпыкъу нанэ. Сыт хуэпщӏэхэр? Хадэм и гъусэу сопщӏэ, удз къызоч. ӏуэхум ущышынэкъым, ара? Сыщышынэкъым. Хэт нэхъыфӏу плъагъур дадэрэ нанэрэ? Тӏури солъагъу фӏыуэ. Зэхуэдэу? Нтӏэ, зэхуэдэ къабзэу. Апхуэдэу ӏыхьэмыгуэшу фӏыуэ илъагъу дадэрэ нанэрэ гъащӏэм тезашэу гу зэрылъитэу Ислъам и лъапэ псынщӏэхэмкӏэ утыкур къегъэпсалъэр. Атӏэ, дадэ ӏэгу къыпхуеуэу, нанэ лъагъуныгъэр зыщӏэз нэхэмкӏэ къыпкӏэлъыплъу лъапэрисэ къэпщӏыныр хъуэпсэгъуэкъэ? Дадэ ӏэгу тӏэкӏу уеуэрэ? Хьэблэфӏ фыдэс? Хьэблэфӏ дыхэмысыну дауэ, ди хьэблэр зэрыщыту ди унэкъуэщ. Унагъуэ 100-пщӏырэ дэ дыдэсщ мыдеи Шыбзыхъуэи. Ди лъэпкъым нэхърэ нэхъ ин Хьэбэз районым искъым. 2плӏ гъэм япэ дыдэ лъэпкъ зэхуэс тщӏа адыгэм я дей, дэ ди лъэныкъуэмкӏэ. Икӏи дыщымыгугъауэ, икӏи абы щыӏаӏэуи дымыцӏыхуу Мэздэгу къикӏщ аби зэкъуэшитӏрэ я шыпхъу я гъусэу я малъхъэм зыкърагъашэри къакӏуэри. Дэ унагъуэм фӏэкӏа Шыбзыхъуэ дунейм темыт тфӏэщӏати, мыбы къызэхуэсар жаӏэу ӏэдииху лъапэ дей. Гъыт ар жызыӏа лӏышхуэр. Къумыкъухэм дахэсщи, лъэпкъыншэкӏэ къыдоджэ. Сыгъуэща къыздэсшэн хуея зы автобус из, жиӏэт. Сэ къуэшу, шыпхъуу сиӏэр ялъагъун папщӏэ, жиӏэу ауэдэу. Унагъуэми, лъэпкъми, къуажэми хуэщыпкъэу зи гъащӏэр къэзыхь Мухьэмэд илъэс куэд хъуауэ нэхъыжь хасэм и ӏэтащхьэщ, къуажэдэсхэм я гъащӏэр егъэфӏэкӏуэнымкӏи лъэкӏ къигъанэкъым. Сыт яхэфлъхьэну фызыпылъар фи бынхэм фхузэфӏэкӏа? Нэхъыбэу яхэтлъхьэну ноби дызыпылъыр ара, езыхэр цӏыху хуэдэ цӏыхум ягурыӏуэу дунейм тету, лажьэ зимыӏэм фӏэмыну, зылъэмыкӏым дэӏэпыкъуу, яхузэфӏэкӏкӏэ. Сэбэп ухуэмыхъунэмэ, цӏыхум зэран ухуэмыхъу жоуэ нэхъыбэу зыщӏэтпӏыкӏар ара. Зэхуэбгъэкӏуатэмэ, унагъуэр быдэ зыщӏыр арауэ къысщохъу сэ, сыту жыпӏэмэ, шыӏэныгъэ, зэхуэгъэкӏуатэ, нэхъыжь унафэ, мис абы ущӏэтмэ. Унагъуэр зэкӏуа хъун хуэдэу сфӏощӏ. Сэ ара сызэрегупсысыр. Гъэуви щхьэ мис мыр. Зэгъэсэт зэхуахъурэ, хьэ. Мыр мис моуэ жьыурэ, мис моуэрэ къызэхуэтхъу, мис моуэрэ. Хорошо. На. Мис мы и кӏуэцӏкӏэ пытхэр пыупщӏ. Так, вот так. Деплъыт, мис мыр, мыр. Это? Ы-ы. Мыхэр зэуэ пыупщӏ. Мыхэри? Нтӏэ. И кӏуэ- Мы и кӏуэцӏкӏэ кӏуэ къудамэхэр зэуэ пыупщӏ. Мо ар абдей умыщӏу мис мы плъагъурэ, мис моуэ щӏыи. Мис мохэр. Мис мыр. Лӏыщӏыгъуэ ныкъуэкӏэ яухуа гъащӏэм унэгуащэм псалъитӏ къудейкӏэ уасэ иритыжащ. Дэ адыгэ унагъуэ цӏыкӏущ. Псалъэ цӏыкӏуитӏ и мыхьэнэкӏэ щӏы хъурейр къызэщӏиубыдэу. Ар дадэ и хъурыбзэрщ, нанэ и бзэ бейщ, ар гушыӏэ дахэщ, тыгъэ гъэтӏыгъуащ. Ар гъащӏэ хъуржыным къитэджыкӏа дыгъэщ, ар нанэ и лъынтхуэ къэс ирикӏуэ бынырылъхухэращ. Адыгэ унагъуэ цӏыкӏухэрщ ноби лъэпкъ къуэпсхэм я псыжапӏэ хъур.